Dangor jador somare thele sigon jador baj hodayo lugo dore. Icche dejot Changmaunor baj Bangalo bajchoi milgul ode ode sallugor. Bangalo hoda sombe sombe Changma bajchan sumje purelo. Lega pora sigeyune bej sumbarer amonor bajchan. Ehebot Tripura rejjot Changma hoda habil, hodogi, kobi sahittik, poinangi Niranjan Changmar mumi olong. Amonor hoda babi rikmo tora do. Jemon hoda, jemon tui judi tore hoi, hotat guri lunge tui. Tole dewa rime hotat guri. Kintu hotat tuttone hotte se hoda. Te ami se judi abada guri icchong tui du, honu mare. Pare do. Mane siyen ekka khati Changma hoda do, oi. Jat Changma hoda ole abada guri icchong tui. Te icche Changma ne nitto hoda ole hotat guri icchong. Te ille hodon de. Mo mobile-anot ekkana tenga duge de de. Te duge de de, te duge dao. Te puro Bangala hoda nonne. Te mui ekka gorottun ekka bar ongor. Bazarot jangor, bazarot no, bar ongor honde. Bar ongor. Dej kulo bijit guri Changma une ekkunu. No nigilon baron. Baron de. No tiyan daran doi. Era no han, mangso han. Ese babotte amar muan borbad jalloi, sum jalloi. Ile emon ekkan hoda loi mor gottona dibe dibe oye. Hello guys. Facebook-ot ekka selai dibe de, "Hello guys." Hon de suno guys. Hello guys. Namaskar patru tu. Te ami se sama hoda no hono ari. Ei mane lok. Hor, hor, hor jai don no. Ei dikku jodi ami bodole di oi, mo hote. Ei je tui do abar se, siyan babi bujcho. Hello guys, hello guys. Are. O mane lok hole do dol oi sango do. Sikkuri mui hiju hoda hobar sango. Hi gorle dol oi amar. Jemon ile holakke. Accha. Dibi je gabur je gabur hujor otton de. Tumi idu hite iccho? Te holode halka bera icche di. O ma du, ai halka bera icche. Mo kono Changma. Oi, ekka halka bera icche tui. Te mo te kare bari guri berle de. Gor guri. Gor, gor guri berle de, oi. Te manuchunor, te bela hot oi. Accha, aju tore ekkan hoda pujor rongor, tui prostut agoj? Holode ai de. Te jukko lagai chole no pare. Mane haja haja Changma dine pari guri yo, no hone, ami Bangla bole di. Protishobdo age. Ekka odor bara guri mone hor. Changmar protishobdo age. He. Te Bangla hoi pele monan santi oi jai. Sikkito. Sikkito noi bej guri te buji. He. Nang. Mane juni lepora pujje bai. Tara sini side gotte gotte, side chok chok eje to. Eje monan di buju dure ni re. Tara hingiri extraordinary obo babede. Jemon bole projur hodo ba, projur icche mach piye goi. Te joto bode mach piye goi, biyal mach piye goi. Biyal, biyal. Oi do, oi, ar balokkani age. Sini ki icche obedor mach piye goi. Accha, obedor hoda ni, obedor. Beberai di. Beberai di piye. Ala jala piye goi mach. Obedor. Ala jala piye goi. Hindi bhai poral loi sini ki obedor. Bejoni jindi bai pore lo, obedor. Ta icche bela poribesh poristhitir harone ami iyen guri no pari, hulung. Ta siyen aro Changma da icche bela bo bakkani ine ami guri no pari. Abal, iya, abal. Aba gom noi. Bo judu. Balokkani hobar age. Bo bakkani ine. He. Te emen emen bejor, te iyen ole ekkena hi gora jai, sumribong heri, ekkena hodi ekkena. Hi hom, siyen sikkito manuj no. Du, behoran nejana dorkar age. He. Jate tara consciously, je bikolpo sobdo age Changmar, sen jate no hon. Sikkito manujottun arombo gora poribo. He. He. Jodo bode guri senotte prochar gora poribo. He. Sikkito manujottun mor mone hoide ai. Adamottun no ase. Ikkine, adamot hom, adamot. Ikkine je hiju eje, tarayo oddbhut oddbhut sobdo adamot. Osibik si ikko sunyo, osibik. Osibik. He, te puro English sen, sobdo sen, osibik. Sen tara ni, he, tara babonde, tara ekka bhodro hodonde. Ei je babonde. Jemon mui ekkan ghotona hong. He. Sneha babu, Sneha babu dai jiyon, Suroto babu elo, Gondasora. Te ekko harbari gorot utton doi, harbari gorot. Acha. Te election-o canvass oi pare, he, harbari gorot. Te harbari mokko do age, harbari mokko do, harbari bo no soyo samal di do. Te hoito indi sindi ta habar do guri guri gotton gonda. Te te chowkidari guri boda ani. Te te boda chowkidari guri. Te igun do boda ole puri pelak oi manuchchune. Ba bodagan do ami Changmai hoi. Bhodroloke hi hoi. Hub mone mone guri sinde guri sige te, jere te babilon de iye suddo guri hom de ai. Botaton hoide te. Botaton. Asole bhodro sikkito obatte, te se bota hoye. Te bota jokke bari dile, botaton jokke iye guri don, jur guri deni. Ei, baja guri ari. Te hade hade botagan, ya botagan do hinno. Jere di tara to nun bak mato chine honna abicchar gocche. Bodagan obode. Bota. Aye bota hola, bota to Changmai hoide no. Ne bo dai hoide. To to bo. Aye bota hitte holo. Bhodro guri hoide. Accha, accha. Standard guri. Standard guri. Ami ekku standard manuj. Oh. Sikkito. Te ami ole bota hole bek adam oi jebo goi. Edokke bota oye de. Ei se chetonagan ekkan age. Te sikkito bhodro odo. Ei singiri oi suddho Bangla sobdo pari ani ani honde. Mane buk di di tui ji gui de. Balokkani interview sunongor, manje je Facebook-ot je i hoise nore. Blogger no nei, ego de don, ami ile hotte. Hotat gurinei bhul bosoto e mukke icchong holo tara jok. Ei oncholot icchong holo te. Hotat gurinei bhul gurinei ei oncholot icchong mui. Hodokkani Bangla hoda. Bhul bosoto. Ei oncholot. Hotat gurinei. Hotat. Te hojak gurichcho. Te uron pinon hoibar hobor ase, noni no? Ekke dol dol Changma hoda. Ekkere jodo hoda hakke Changma hoda sin uron pinon, no? Uron pinon. Hojak gurichcho. Hojak gurichcho. Hoda ni hojak gurichcho. Te otto sompotti nei. Dhora jok, otto sompotti jen dhore songma dene hene hobo. Age, age. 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 Sudumatro hodon. Sudumatro. Sudumatro hodon. Changmai, no, Bangala hissu. Osohay manjor sogor ghor. Nili gom manjor ghor puri ji. Te siyen aro ekkana video gurinei bujalo de. Babe ma bo lok so, e osohay manjor sogor ghor. Sogor ghor. Ekka laj guri para hoda noi ini. Mane tar hojpiye goran, sogor ghor mane, sogor ghor mane balo hodo do siyan. Ei, sogor. Aujor ghor hole noi. Ahi. Eto dol dol Changma hoda age, sini ami sochat no guri rinne puri pele loi, onno. Jodo bode or rinne. Goto hille hola. Sompunno todon, goto hille. Goto hille. Te gelle hille ji. Gelle hille. O Changma un ami bajibongi muribongi je buji. Ek bana odhikar, odhikar ostitto to mon basan ostitto no dile no obo do oi. Siyan to jalle borbad. Te hille train-ot guri ette ette ekko sigon guro tara dine mui etton. Mo toma pubo nang hi todo? Otte nijor. Mane Changma hoda todo ne tara. Te mo to nijor no obode no. Nijer to nijor. Bangla hoda. Nije, nije. Na, amonor noni obode hongotte siyan. Changma hoda. Amonor hole na oi nijor. Nijor. Te tara Bangla hodan mone hotte ekku Changma. Nijor todon ei ta gorot elong ecchu. Ei mane bara iyottun. Oi, oi. Te endoge ole ami mobile-ot tenga duge dena. Sulibo. Ama te prottidin bar odon, bar or ami. Te iye hoide ni? Raja bose, "Tui more ekka phone di." Ekkore ebo ebo phone di. Mui tore phone dim. Sidu phone di. Phone dim tore. Tui marsede mui tore phone dim. Tui more ekka phone di. Gorot loi loi more ekka phone di. Ekka hobo de hobo. Opitti. Opitti siyan, jodo bode uyi. Yen olode amar hi hoi, ajor bi, mohamari ai, jodo bode yen ajor. Or amar. Sidu hon siyan. Te mui ni, ekka praggo manuj. Ei je hinang ikkine iye moddhe agede praggo moddhe. Ei je oi bibhinno jador iye guri legesi, mitti guri lege. Sibe thagoro diye mui. Ta kono ta Changma hodani kono dangor. Honna sibe? Aha. Advocate elo. Advocate noi, hi elo. Chintasil manuj. Nangan hoi no pare. Mui jiyong tai, bodu ba. Hi age? Prochur boi agon tar. Ei sibe. Te ecche. Aro duri ecche. iye, se hoda mui likkong ene. Hono jone iye no goron, grajjo no goron. Mor mone oi amar potrikeyo nei do. Sen ekkan ama jattor bujuman khoti, potrike nei ekkan. Uno agede, bojo uno agede. Rangamatte dokke jagat ekkan potrike Changmar hamakkai thona dorkar. Bana Rangamatte bej guri ok. Sikkito manuchunor moddhe ekkan jogajog, hobor habor guribatte ekkan Rangamatte ekkan potrike thona dorkar. Je hono jador. Iye guri utte, ikkine se mapkadir moddhe potrike no age. Hoyen potrike soler sale. Aha. Te amar sidu potrika lage. Jodi potrika ye Bangla di obo, Rangamatte. Changma di no obo. Oh, ara. Jabot idu oi Rangamatte bepare hoi de ni. Tara do Bangla bhasha mare somriddho gotton. Ei do halka berili. Bangaleyo no hon hintu siyan, halka berili. Bangla bhasha mare somriddho guri dedon de. Bangla sahitto chorcha guri ni. Ekkan guru gombi diye ole ni. Tara oi Bangla di likhbe. Guru Gombhir hono ekkan bisoy ole. Ejo song uponnas amar guri no pare. Hono uponnas nei. Jodio hon pholona likke, dholona likke noi. Noi, accha. Se uponnaso jat noi. Accha. Uponnaso category no poron. Category no poron sigun. Aro oi hi nang hole ekko likke de ni. Ek hoda Bangla, ek hoda iye. Changma hoda. Changma hoda nei gondogol age. Sibe te uponnas hoi. Uponnas noi. Te edokke gurinei amar, ami ar kobitegun, se hono dai dai nei, hissu nei, je ligi de jan. O, behal legodon kobita barodon. Hintu ekkuyo gom kobita dole no pai kobita. Mui do no degong kobitagun. Andaji. Te ei mrittika daiyo gondogol goron. Mui ja siyong ai. Tara do age. Tara rochonani do biyal Bangla somajje moi dukko natok dibade de se, babi siyan de, uju dol dol Changma hoda age, e Bangla hoda age. Te ekkana amar uje sulile je paribong mone oi, oi. Uje sula puribo. Hoda hodeyo uje hona, legodeyo uje hona. Bangla ne amar do gejok gocche. Aro ekkan. Amar ei je Buddho dhormo, Buddho dhormo hoi. Buddho dhormo ugure ekko thoroughly Ingreji lecture diye Changma age buli? Nei. Changma? Nei. Dekho ni tumi? Nei. Nei. Hi doctorate to, professor ho? Je obo sa. Nei ba, di, bhante unor moddheyo? Nei di. Bhante unor moddheyo nei? Nei. Ekmatro Bimal Bhante. Bimal Bhante exceptional. Sompurno exceptional de Bimal Bhante. Te do kon, ta dokken iye do, mane, manuchun nei do Changma. Nei. Ado hotan tui World Chakma Conference guriye manu. Bimal Bhante ek poile hebot gocche, ditiyo hebot goro. Amit Chakma guribo na honna guribo. Age nei, guri no parlo. Sahos age. Nei. Amit Chakma guri hite no paribo. Amit Chakma tenga poije bek hissu age. Hintu se jogajogo nei, te sini thubiyo no paribo. Ete Bimal Bhante hi gocche? Sri Lanka, tara mission-o ghor tor bekkani, Borbogun, Japanor je mission, Buddhist mission, Chiner Buddhist mission, bekkani bebohar hocche Bimal Bhante. Aro bibhinno jagattun je iyegun ecchon, sigun oi je iya, indi do Parbotto Chottogramor je Humanity Protection Forum-or maddhome antorjatik procharan byapok bhabe oye do. Oye. Te phole sekke je manobadhikar kormi ecchon, ese dolo te sigun lugun. Bimal Bhante, sigunottun peye. Aro America te America nana jagattun te tenga peye. Te iya paribo sini. Changma loi hoda no hoi dum nicho. Hi nang Omit. He? Omit do paribo. Se sodam nei, se sodam nei. Moha iyo. Sokkomota nei. Se nei diya Changma. Bimal Bhante bade. Sokkomota nei. Sinta guri so. Ta honna World Chakma Conference no paribo. Te rajabur iye age, ekkete di aro lai. Aro ekkan iye mui hongge ni. Ui iyegan. Tara je babugun hitte hon. Babu Rabindranath Thakur. Accha, oh. Se babugun tara pele don. Jeredi babu nei do Rabindranath. Ba se somoy manuchunor babu. Oh, tara hintu babu hoda hoi. Oma babu. Hintu une de? Babu Rabindranath Thakur. Ei jen pele don Changma gunore amatte. Te ke babu, accha. Te ke babu do legile tui. Te milebo hi obo, babu ni. Te to babu Kamalini Chakma. Obo? No obo. Obo do, obo do. Te milebo hi? Bar guri hoye do tui, babu hoye jo. Oh, iye. Bar guri hoye do. Morot to nigili, milebo to nigili. Kapu, kapi. Age tara. Hugi unor. Hugi unor age. Oi Rajiv Gandhi re hobakke ni? Pu Rajiv Gandhi. Indira Gandhi re hobakke Pi Indira Gandhi. Very good. Kapi. Te tui mangta o, redot bhut nai. Kalo me, ekkan jinis kalo me hoibe. Thank you. Dhonnobad, thank you. Ei je kri ekkar hotti je bar gocchonde tara. Agede tara. No ele hintu nigiliyon. Nigiliyon de. Te ami hintu siyan no guri. No guri. Patturu turu, thank you. Te accha, te ek dagi bhante gune ni. Te tara dhormo boi legon, sanda de. Dedon. Ittun diye diye bolona diye. Tonagan babu Arun. Ligi dilo. Arun Chakma ligi dilo. Te ki milebo khetre? Iyebo. Iyebo. Mrs. Ligi dilo. Mrs Sarojini Chakma. Ligi dilo. Miss Sarojini Chakma. Te ubo Mister, haja haja Ingreji nani lede tu. To Changma hi age? He to uno gurinei hene pale do. Lego do, lego do. Te siyot sunanu, nanu sobdo bo. Iya, Amitabh bole hotte sibe. Am. Am honna am. A honna pade te, igun pade dede, mango gun pade dede. Se nanga likhede am. Am honna. Amitabh bocche. Ado Bengal loi jogajog ko. Iya. Te hoide, are am dildari ekko manuj. Edo nang no hoye guri te dildari. Ese guri iye hoide. Te tare nanu milebo dagette Amitabh bole. Se gaburi. Tare te nanu. Te nanu hole poranga mone guri ami. Te rajare hitte raja nanu hoi. Accha. Talukdar nanu hitte hoi. Harbari nanu hitte hoi. E hoda hintu hoi sikuri hoi. Te se khot Hindi do agede se nanu. Hindi. Nanu hon tara yo? He? Accha, Amitabh bole hotte nanu. Senya dubi do. Dole. O nanu, ei manuccho honna? Hoide tana likhede am. Are sibe ekko dildari manuj, nang no hoinei te dildari. Dildari mane monan dangor. Iye de dangor te ai, nangan hodo no sai. Ei am likhede. Sibe ekko dildari manuj, nangan no hoi. Te ode je nanu hoi tare. Are? Se milebo. O, accha. Mane aju ai. Oi aju, o. Sobdo nanu mane aju, tara aju. Te oi Bongkim babu ekkan jagat likke de. Aju hone no sini, no sinong tara goro. Ekko Bimal Bhante sidu Bodhichurya dekke ni te. Te bole Bhante do hono dai abada guri iccho. Ekka rini se paile dolu agon ni to sedokke manuj. O, omuke agede noi, age, age, te age. Oi, ekka dao. Te ecche se guro guro, purona guro guro. Tui je guri buje ecche he tare hola hana loi berecche. Gari ekkan loi. Te tenga dibo. Jidu jidu niyer. Hor be do. Hor be. Tui loi berecche tare. Te jibo. Te ede tui more pudum pudum ijeb gocchon aju dage bole hor. Ei Bongkim babu ai Bongkim Chakma aju dage bole. Te bole aju omuk somuk. Te tui hamakkai je, jenedi hoi diya. Gele ama ghorot je tui oi je iye bo Rangamatte je lungi guri gari sot thame, te sot ekkan iye age. Ei je Bangladeshor iye bo ekkan sinno agede. Hi Shohid Minar dokke ekkan age. Ei senor indi bangedi guri, pojimedi guri, edik guri gele diyen goro pore se, mone goro. Tui Bongkim aju ghor hudu hole degei dibo. Lekhok, side no guri. Ei se Shohid Minar do debegoi. Ei senot tui bangedi guri se pottan sidi gele o. Ekka pojimedi guri se mone goro. Ei je, ini je, degei di. Bongkim Chakma lekhok, ta goran gon. O, oboladi goran se, ei goran padon ubo. Ei je. Bongkim aju agede. Na nei do. Aju an jingani no sunon, sunon bo. Se lekhok bo, bo. Aju hoda no sunon de de? No sunon de ta. Datu sunon de. Right, right, right. He, aju no sunon. Te edare hissu no. Mujiyo no sunon, masi sunyon. Masi sunyon. Te? Jeti ma sunyon, jede no sunon. Jede no. Sebo hotte ar barai, oi. No sunon tara. Amo goi aju. ecche. Ta ode ecche ni. Atte hi aju aju goren ni tore, aju aju. Tui nichol bujo, Changma dano jano. Atte unore aju hon de. Aju sobdo mul ortho olode arju. Orwai. Arju, arju. Buddho se arju gan. Sommaniyo arju, orthe. Sommaniyo orthe arju. Boyojostho. Jigano sedokke, iya, ajuttun ejede jigan. Arjottun ejede ji. Oh. Hintu ji, hintu arjo, ei somporke. Arjo ji. Ajuan sik guri icche sale ama. Nanuan Hindittun. Nanuan Hindittun. Balokkani hoda age Hindittun icche ama. Joto balokkani age, buccho. Oi, kare kare chosma. Git ikko no age ni? Sisen Iranor sobdo. Kare, kare, Karakur, Karakur ekkan jaga age. Karakoram porbot age to? Karakoram porbot, kara. Kara mane ni? Hala. Acha. Kare kare chosma. Oi to, kale, kale, hala hala kare chosma kare. Hala hala chosma. Ei sedokke Karakul age. Iranot. Ami to ecche de Iranot sindittun hamakkai. Se diyen jaga elo. Arjo bojonan. Ekkan sen arjo netar. Soko bojonan. Sokkun han. Ei Mongol ittun jiyonde, Central East ittun jiyonde, se manuchun hoda hoda. Central ittun jene jei tara, ei goda Madhya Pradesh ni, londo bondo gocchon sokkune. Tara dokken juddho bijoyi jat nei. Bongode bongode deshchan joy guri gari, bongode bongode se tara hudu jadon thik nei. Ei jidi jadon, jadon, ghor bor loge. Buro manuchun hai fele jan. Buro milegun hai fele jan, sigon guro sare sare, jori hole holo. Juddho gotto. Aro ese iye dinei, suriyan doi, ekkore no pare, bol puri jeyegoi. E sekke paniyo nei. Gorabottun lo suji har. Chengiz Khane dore do. Gorabo, hotmabot dibo, suriyan bojei, ulibo, urur guri loi eje, ei hai. Ar mane jibone lari guriye jat jare hoi tara. Ekkore, te iyen sikkito prithibit ni. Mane goragunore juddot hamot bebohar gocchonde sokkune. Pittimir moddhe. Tarai first sok. Sok jatto ai. Ei sokkottun sakko oye. Ei se hodan do guji guji hor. Sakko hon huttun ela, huttun ela. Te se Mitanni baneyonde do ama dokke manye. Oi je bo, tattun Raja Sujato se bobo, ei paccho jila, te nuo mile loye te sibe sot bori sorto diye. Ede ole Ramayono hoda nai. Ede ole ede jodi pudok, ji pudok? Tui ederore bonot diye. Ramayono hi mane dise nei, he, bonot diye. Te ei bonot doi, Raja Sujato, odattun loyede mukko, tare patorani banei di. Ter pore te bonot diye gunore. Tara olode no jon. No jone Kobilabostu lubon doi, Kobil muni elo. Manuj jon nei, hissu nei. Tumi beye bone loliyo. Dise hoda sigun bole hotte. Beye bone loliyo. Paribong nei, obo nei sigun. Senun no pare de ni. Na, na, parangi, na, parangi dilo de, na, jara padi on. Ek dagi hobe na, no parangi na. Parangi noi? Na, milebor parangi olode bego dangor. Accha. Bego dangor milebor. Bego dangor mo mili. Te ugun mile morot guri oyon ni. Te je no jonottun ode bagottun guri. Te hoide mui do ene parangi mui. Mui do logo somajot thebar o noi. Te tumi loli oti age, mui tui jarot jangor. Toma loge do tumi mari mui. Parangi saju di. Aje moharuk, moha pare, parangi oi. Mui sabe bile hudilo, bage hele helo mui jembi. Te jiye hoi te radi den. Te se hoboran Raja Sujato dut padiyede. Iri agon do ka sol na. Ta no rani bole do hissu guri no pare do te. Mane iye sotto diyo. Te jiye, jene je, dekho no jabe bole loli. Kobil muni je loli o. Loli oye. Te se Kopil Muni loli o hodani nei. Sini ajole hissu nei, albe oni Iranot do prothom sotabdi obdi elo. Beye bone loli o no. Ridi suddo no. Ridi suddo no. Beye bone. Jatto suddo rai batte. Oi do. Iranot elo. Chakmagunoro sen elo. Te sen indi ekkena iye banei don de ai. Ama dokken mane ekka lekhok dokken. Tara ei golpo banei don. Asole do sen Irano culture to. Iranotto ecche emon. Accha. Te hi oye, ei sidu Khasi jubo taccho lagot iye goi, ekko bage tare. Ei ekka lecche tigor hap di, tiger, ei ke duribo, ode sei age, jubo taccho tir duri age ta. Ei milebore do hak duribo ikkidu. Te lecche tik tiger, ei tin jam dibo. Iye do te juddho bidde bisar gotto se jubo taccho. Te andaj gurinei mujungedi macche diya. Te lagi. Mujunge ta uju uju matto to no lagilo. Bakko uju uju. Bakko mujungedi guri. Emon ta gai. Oi pek mare ora ai. Guli loi. Pek mare ekdom pekko jakko oboladi mara guri. Ei sindi lakke gulung guri. Te Khasi jubo taccho jeda tui bakko no degor, dekkong mui. Te attore jam, tara duri bitte, lekin tiri tiri gorette, edokke hap docche de tui no degor dekko. Te jogaro no pare, hissu no hiya. Ai edokke uttro. Jogaro no pare, hissu no pare. Hono doribar hono bongiyo nei to. Ja hi uttro. Bage hele helo. Sabe hudile hudile. Hiya, moton moharog oye parani. Te mui lokaloi do te no parong, sajore mui hom dokke. Ei mole aro gom mane. No, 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 sini no. Moro parani. Mui bono de mui. Oh, accha, accha. Tade mui hi guri gom mane hobor diyo. Hi daru di ta, di ta. Ai, ai. Te tare mui se daru dinei. Facebook ora. Tarattun olakke, 32 hu, atto. Edarattun do 32 mili. Ei serbe bune, ei atto bune. Te sidu mullo gorot beri bacche ecche, sidu mullo gorot dona, ekka onusthan age. Chakko gunor. Age sidu chakko. Amaro do age do. Mullo gorot poille jai. Hoda no age. Mullo gorot? Poille jai, iye bo, pencil-e bagine hai.